1905. aasta revolutsioon on Eesti ajaloo üks olulisemaid sündmusi, kuid mis seal salata, ka üks verisemaid sündmusi. Vaatleme mõningaid revolutsiooniga seotud kohti Tallinnas. 1905. aasta väljaastumised olid ühtaegu nii rahvuslikud, poliitilised kui ka majanduslikud ja olid suunatud nii Balti-Saksa ülemkihtide kui Vene isevalitsuse vastu. Ajalookirjandusest võime ikka ja jälle lugeda, et isevalitsuse vastu olid nii Eesti töörahvas kui ka liberaalne kodanlus ja reaktsiooni leeri moodustasid Balti-Saksa mõisnikud, pastorid ja Vene ametnikud. 1905. aastat Eestis nimetatakse ka punaseks aastaks, sest üha rohkem ja rohkem levis põranda alune sotsialistlik liikumine. Tallinn kui suurim Eesti tööstuslinn oli selle liikumise eesotsas. Tõsi, Stalini isikukultuse ajal püüti igate pidi Stalinit teha 1905. aasta revolutsiooni algatajaks ja üldjuhiks. Nii võime Stalini aegsetest ajalooõpikutest lugeda, et detsembris 1904 puhkes Bakuu naftatöötajate grandioosne streik, mida juhatas seltsimees Stalin. Bakuu streik, ütles Jossif Vissarionovits Stalin, oli kuulsate jaanuari ja veebruari väljaastumiste signaaliks kogu Venemaal. 1905. aasta revolutsioon puhkes Vene impeeriumis 9. jaanuaril 1905 nii nimetatud verise pühapäevaga ja seda sündmust on kujutatud siin maalil ja kogu see aset leidnud protsess jõudis ka mõne päeva pärast Eestisse. Töörahva saatkond läks talvepaleesse, et üle anda palvekiri tsaarile. Tsaariks oli nondel aegadel siis tuntud Nikolai II, kes 9. jaanuaril siiski talvepalees ei viibinud. Siin talvepalees tekkis mingisugune rüselus ja tsaari soldatid tulistasid töörahvast. Hukkus inimesi vahemikus 143 kuni 234 inimest. Täpselt ohvrite arvu ei tea mitte keegi. Ja on öeldud, et see tulistamine purustas Vene töörahva naiivse usu heasse isakesse tsaari. Milline Tallinna tööstusettevõte oli 1905. aasta jaanuaris streigi sündmuste algatajaks? Tänapäeva Ülemiste Cityis Suur Sõjamäe tänaval asetsesid nondel aegadel suure ettevõtte Tviigatel tootmishooned. Ja mu selja taga on Suur Sõjamäe 10A, kus asetses Tviigateli administratiivhoone. Tviigateli sünnipäev on 9. mai 1899 ja Tviigatelil oli 1905. aasta revolutsioonis väga suur tähtsus. 12. jaanuaril 1905 varahommikul kaikus üle ärkava linna Lasnamäelt Tviigateli vagunitehase vile. See kuulutas streigi algust. Tviigateli eeskujul hakkasid streikima ka teiste suurte Tallinna tööstusettevõtete töötajad ja 12. jaanuari keskpäeval streikis juba 12 000 töölist üle Tallinna. Olgu öeldud kas seda, et Tviigatel streikis 1905. aasta jooksul lausa 12 korda ja muide kevadel hakkasid Tviigateli töötajad õiendama arveid töötajatega alvasti ümber käinud meistritega. Nii ajasid Tviigateli töötajad koti pähe meister Kirsan Põõkovile ja kärutasid ta seejärel tehasest välja. Siirdugem nüüd ühte teise 1905. aasta revolutsiooni võtme kohta Tallinnas. Kalamajas, praeguses Salme kultuurikeskuse piirkonnas, asetses 1905. aastal hoopis Lausmani heinamaa. Ja see kujunes 1905. aasta revolutsiooni üheks sümboliks. Nimelt toimusid siin pidevalt kogu 1905. aasta jooksul suured rahvakogunemised, massimiitingud. 12. jaanuari pärast lõunal vinge tuule käes külmal talvepäeval seisid töötajad Lausmani heinamaal ja arutasid, mida ette võtta. Valiti suurem saatkond, kes pidi töörahva nõudmised esitama kubernerile ja vabrikantidele. Töörahvas esitas seekord majanduslikud nõudmised. Näiteks nõuti 8-tunnist tööpäeva ning palgatingimuste parandamist. Lausmani heinamaa koosolek 12. jaanuaril lõppes sellega, et loeti ette revolutsiooniline lendleht, milles oli siis kirjas: maha isevalitsus ja sõda, elagu rahvavalitsus, elagu sotsialism. Järgmisel päeval, ehk siis 13. jaanuar, kogunesid töötajad taaskord Lausmani heinamaale ja nad otsustasid võitlust jätkata. Kust oli aga 1905. aasta revolutsiooni esimene inimohver Eestis? Siirdugem nüüd sadama piirkonda.
Praeguse Tallinna sadama T-terminali taga asetses 1905. aastal Vilja elevaator ja see on selles mõttes oluline koht revolutsiooni arengut silmas pidades, et just seal 14. jaanuaril oli esimene Eesti inimohver 1905. aastal revolutsioonis. See oli Tvigateli noor tööline nimega Aleksander Kasman, kelle tapsid soldatid. Selline nägi siis Vilja elevaator välja vanadel aegadel ja see elevaator hävines teise maailmasõja käigus. 1905. aasta jaanuari streik lõppes aga sellega, et töötajate nõudmisi põhimõtteliselt siiski ei rahuldatud. Streigiti ka 1905. aasta veebruaris. Kevadel olid väljaastumised suunatud põhimõtteliselt niimoodi, et toimusid suured rahvakogunemised Tallinna ümbruskonna metsades ja politsei ja kasakad ei suutnud neid meeleavaldusi laiali ajada. 1905. aasta mai pühade ajal sai Tallinna revolutsiooni sündmustega seotuks üks tuntud Tallinna mälestusmärk. 1905. aasta mai pühade ajal toimus esimene puhtalt poliitiline streik Eestis. 30. aprill katkestasid enamik ettevõtteid Tallinnas oma töö ja samal päeval kogunesid tuhanded inimesed Kadrioru parki. Siia samma Russalka juurde kogunes palju inimesi, siin peeti kõnekoosolekut, mis lõppes alles öösel. Kuid kui inimesed hakkasid tagasi pöörduma linna poole, puhkes tragöödia. Linna piiril ründasid võimud töörahvast. Inimesi peksti nuutidega, neile aeti selga hobused ja neid tallati hobuste kapjade alla. Inimesed pagesid hoovidesse, aga ka sinna jõudis nuut järele. Suurt sensatsiooni tekitas see, kui politseimeister sõitis voorimehega rahvahulgast läbi ja paugutas revolvrit. Paar nädalat hiljem, 14. mail 1905, proovis töörahvas taas Russalka juures kõnekoosolekut korraldada, kuid võimud ajasid nad laiali. 1905. aasta suvel oli suur sündmuseks 24. juunil Nõmmel toimunud massimiiting, kus osales 10,000 inimest. Sinna mindi Tallinnast mööda Pärnu maanteed punastel lippudel lehvides ja kohapeal esinesid kaks maskeerunud oraatorit, üks eesti ja teine vene keeles. Ja seal juures olevat vene keeles kõnelnud oraator kritiseerinud ebasündsalt armulist imperaatori isikut. 14. oktoobril 1905 liitusid Tallinna töötajad üle venemaalise poliitilise streigiga ja 16. oktoobril kogunesid töötajad meile juba tuntud Lausmanni heinamaale, et arutada, kuidas toimida edasi. Nad siirdusid edasi miitingule uuele turule, kus kohas asetses uus turg. Kui kõnnite Estonia teatri taga oleval Pärnu maanteel, siis olete omaaegse kadunud uuel turul. Aastatel 1898-99 rajati mu selja taga oleva maja asukohta suur lihaturu hoone. See hävines märtsi pommitamise käigus. Uue turu ühte serva 1910 rajati Saksa teater ehk siis praegune Eesti draamateater ja see avati täpselt samal päeval kui Vabaduse väljakul olnud Peeter Suure monument. Seega 1905. aasta revolutsiooni päevil mu selja taga olevat maja veel ei olnud. 1905. aasta revolutsiooni sündmuste ajal ei olnud uuel turul veel ka Estonia teatrihoonet, mis seal on praegu. See rajati alles aastal 1913. Ootamatult toimusid 16. oktoobril 1905 seal uuel turul väga verised sündmused. 16. oktoobri veretöö sündmused said mõnes mõttes alguse draamateatri vastas olevast vanast kohtumajast. Sõdurid liikusid siis kohtuhoone eest ootamatult uuele turule. Neid oli siis kaks roodu jalaväge ja kõlas viis kogu pauku rahva suunas. Tänapäevani on jäänud segaseks asjaolud, miks see tulistamine seal puhkes. Kuberner Lopuhin ja kohapeal tulistamiskäsu annud Mironov süüdistasid hiljem vastastikku teineteist. Mironov väitis ka, et rahva hulgast hakati sõdureid tulistama ja need siis vastasid omakorda tulistamisega. Kuidas see täpsemalt oli, ei tea. Igal juhul surma sai 94 inimest. Üks inimene hukkus koguni niimoodi. Ta elas Narva maantee alguses ja tema majja tungisid samalt uuelt turult lähtunud kuulid ja tapsita. Veidi aega enne veriste sündmuste algust lõppes Jaani kirikus Jumala teenistus ja nii mitmedki inimesed, kes suundusid kirikust praeguse Estonia teatri taga olevale platsile, said juhuslike kuulide läbi surma.
16. oktoobri veretöö ohvrite matused toimusid uuel turul 20. oktoobril ja nendes osales koguni 40 000 inimest. Uuelt turult hakkas siis liikuma matuse rongkäik 57 langenu kirstuga. Lahkunute ärasaatmine 20. oktoobril siit Uueturu väljakult kujunes võimsaks poliitiliseks demonstratsiooniks. Ja matuse rongkäik jõudis välja siia Rahumäe kalmistule. Ja need 57 revolutsiooni ohvrit sängitatigi mulda siia samma. Üks, kes pidas siin kõnet, oli meie kuulsa rahvusliku ärkamisaja suurmehe Jakob Hurda poeg Rudolf, kes nondel aastatel tegutses Kaarli kiriku abiõpetajana. Töölised tõotasid siin matuste ajal, et nad jätkavad revolutsioonilist võitlust ja ei anna mitte alla. Pöörakem tähelepanu sellele mälestusmärgile. See mälestusmärk paigaldati 1931. aastal Estonia teatri taha ja üks, kes mälestusmärgi avamisel osales, oli toonane riigivanem Konstantin Päts ise. 1958. aastal teisaldati see mälestusmärk siia Rahumäe kalmistule. Rahumäele veetud mälestusmärgi asemele püstitati siia Estonia teatri taha 1959 uus monument. 29. oktoobril aastal 2000 toimunud mälestusüritusel nimetas meie kirjanik Jaan Kross revolutsiooni vereohvreid Eesti iseseisvusvõitluse ohvrite kaugeks eelsalgaks. Siin pildil on näha siis omaaegne uus turg nendel aastatel, kui oli rajatud juba Estonia hoone. Ja siin on siis eelnevalt räägitud lihaturu hoone. Igal juhul 1905. aasta oktoobri päevadel toimusid Eestis väga paljud segased sündmused. Paar päeva enne tulistamist 14. oktoobril olid paljud jõugud liikunud mööda Tallinnat ja röövinud kauplusi, süüdanud ka maju põlema. Ja kuberner Lopuhin kurtis hiljem Vene siseministrile, et osad sõdurid, kes olid saadetud Saksa teatrit kustutama, ei tegelenudki kustutustöödega, vaid selle asemel röövisid teatri puhvetist viina. 14. oktoobril rööviti ka muusikakauplusi, kellade kauplusi, väärisasjade poode ning riide kauplusi. Juhtus isegi seda, et röövlid või vargad ajasid oma vanad riided riidekauplusest seljast, ja panid selga siis kaupluses olnud uued riided. Palju need märatsemised olid organiseeritud ja palju stihilised on jäänud ajaloo hämarustesse tänapäevani. 17. oktoober 1905 andis tsaar Nikolai II välja oma oktoobri manifesti, millega rahvale anti teatud poliitilised õigused ja tagati ka vabadused. Kuid 1905. aasta revolutsioon kukkus siiski tegelikult läbi, sealhulgas ka Eestis. Detsembris kuulutati Eestis välja sõjaseisukord.